Tamam kardeşim tamam. Gel. Tamam. Tamam hanımefendi. Televizyon. Ha, orası mı? Şu an balkonda birisi var. Aşağı doğru sarktı. Tekrar içeri girdi. Doğru mudur? Bak. Televizyon önemli bir şey var mı? Hadi o kadar yolu tamam mı? Ha o şey galiba. Hadi gidelim abi. Hayır. Şu bak aynen şurada gözüküyor ya. Televizyondaki. Evet. Hadi beyler gidelim. Hangi